daw kang kuya. Pansit. Pansit lang. Kuya, eto din pa ba kumugat? Sige kada ko name. Ano ko, no? Di ko na maos ayaw dida. Di kita nga ako ito. Ba? Eh! Nakulit na light. Nakulit na helmet. Gusto. Na airpod. Didibi. Luwag. Nag-picture ka mo? Nag-video na. Nag-video ka. Nag-video na. Sara. Luwag. Luwag kadi. Kuday nga pansit. Ah, kinakapwistok din. Plato. Didi. Magkano kita? Sara lang. Ganit plato. Plato. Kuan, iya, kuan, plato. Ano anak ko? Wala ta kutsara. Ang rekta. Kutsara na naman. Kuhan. Luwag ba? Luwag. Paper plate. Kade. Pero ko ito yung kuhan. Kade. Kamayda. Patay. Aha. Samot. Kanta ka mo, happy Sasak-sakuladin birthday. yung plastic. Anay. Para di Mana kita? Oh, miwa. Kade. Anim tita, Virgie. Di ka ngayon na Ay, na birthday. Wala lang Oh, ano yan? Happy birthday Iyo. Paya. to you. Happy birthday to you. Happy na. Birthday to you. Happy birthday to you. Ay, tama natin. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Madagmit. Ten. Birthday to you. Ten. Happy birthday to you. Ten. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. You na. Kasi hindi ka nagpinuno ito na yun. Batag rin. 3 inim pala diyan. Ikaw ba kang kapansit? Ha? Pansit. Ano matay mo? Hindi pa. Saan yung ano? Ayun no? Kinilaw. Yung isa? Singgay. Yung kinilaw na isa? Didi ka naman ikaw. Kanini? Ano ng pansit? Sino?